Өксөкүлээх Өлөксөй өрүс бэлэхтэрэ Үс үллэр үөстээх, өрүскэннээх сүүрүктээх, өрөгөйдөөх Өлүөнэ өрүс хотун ыччаттарын ыҥырталаан, кыргыттарын кытаттаан, оҕолорун холбооттоон, дохсуннук долгуннуран, күүстээхтик көмүөллэнэн, халыаннык халҕаһаланан, Илин Сибиир уутун ирдээн туран иҥнэри тардан, Хоту Сибиир уутун хотуулаах үлүгэрдик хомуйа тардан, Орто дойду улуу үрэҕэ буолан, улуутуйан, уораадыйан, аан дайды ааттаах үрэҕэ буолан, айгыстан, аймаһыйан айаннаата, аҥаарыйда эбээ доҕоттоор. Хор бу хоту диэки хотун эбэтигэр улахатын булларбатах, биэрэгин биллэрбэтэх, түгэҕин көрдөрбөтөх, хараҥа саарыстыбалаах, тымныы тыыннаах, кыһын кыбаҕалаах, чэлгиэн эркиннээх, хаар хайыҥнаах, муус олбохтоох, будулҕаннаах бурҕааттаах, муустаах муора хотуҥҥа тиийдэ кини. Ол тиийэн, хотун эбэтин холугурас муус хоойнугар киирэн хоһоонноон холлугуруу сытта. Хотун эбэкэйим хоргута тоһуйуо диэн хоой хостуурдаах холлоттум. Эбэм эмээхсин эрэйэ эрэҥкэдийэ тоһуйуо диэн энньэлээх, сэтиилээх кэлээхтээтим курдук. 90.